En 3 matchs seulement, Endrick a déjà planté 4 buts et délivré une passe décisive. Le dernier match face au FC Metz, victoire 5-2, est historique. Il rentre et inscrit un triplé en moins de 35 minutes. On parle d'un joueur qui a 19 ans, qui découvre la Ligue 1, qui doit encore s'adapter au jeu français, et qui cartonne déjà comme s'il était chez lui. Sa vitesse, sa puissance dans les duels, sa finition clinique, tout y est. Le public du Groupama Stadium est déjà complètement tombé amoureux du Brésilien. Les maillots d'Endrick partent comme des petits pains.